Unyau. Ujak. Bisi mutung hari tu. Bisi, bos. Berapa kelapih ulih dek? Bos. Engku bos. Aku tadi bulih pelekuk aja bos. Manah, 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 manah. Ujak. Unyau. Ti berapa kelapih ulih dek unyau? Aku deh bulih bos. Huh. Sigi munyi nya belama. Kali sekali bulih utai di unyau. Utai nama bos. Ya pedih perut makai maram kalu mayuh bos. Bula. Enda lasat ngani ngah. MC. Alasan. Amai amai bos. Bula bula. Dah makai. Bedau bos. Lapa bedau makai dah. Boh nya nyumai. Huh, gaut boh. MC. Ada ulih nyumai. Unyau, ujak. Bai dia nemu nama kebuah aku nyuruh nuan ari kitu. Nemu, bos. Hmm. Dia nemu nama kebuah duai dia duduk. Nama dah. Ngasuh kami duai belajar. Ah, pandai. Keni duai dia ngangau aku. Nanti aku ngajar seduai dek. Selamat ngalih ari bos buntu buntu. Bekenya ninga aku. Bekenya sepi agi sepi. Tu ai makai dia. Ukai ukai ko mai mai. Oh banyak. Aku ka ngajar seduai deh. Aku ngajar seduai dengida M segala T ke atas segala NG mutung. M segala T H segala NG mutung. Pandai, pandai nya baru anak bos. Bagus. Ha? Oh, baka sehari tu ah. Aku ke ngajar seduai ti pasal jelu babas. Nemu jelu babas seduai ti? Jelu ke diau ba babas ba puchuk kayu ke ni orang ngangau iya. Jelu jangkit bos. Nya baru pandai. Jelu jangkit ke ni ja iya dah. Ja ang ke bejanga ti jangkit jelu jangkit bos. Tinggi pandai. Jelu. Ke dia bai. Tu kali tu ku ke ngejar jelu ke dia bai. Jelu ke dia bai. Ke ti kitai ngangau iya dah. Nyau ja. Jelu ai bos. Sigi pandai seduai tu rindu meh ku ngajar seduai deh. Keni ja iya dah. Ja iya. A a i i jelu ai bos. Nama pandai. Pandai anak bos. Tu jelu sigi tu. Tu tu mesti nemu duai deh. Tu jelu. Tu tai tu peda duai deh. Begini duai deh ngangau ke jelu ke dalam babas dah. Jelu babas bos. Ba alif babas jelu babas bos. Jelu udah nya jelu ke deh tupi orang begini utai ngangau iya nyau ujap keni. Tapi gerempung bos. Aku gaduh baru. Anu meh ketawa meh. Agi tepek. Oh, meda tong ngato. Lepas tu jadi tepek rumput. Ya, makai ni. Terik lama udah temu aku. Iya, terik baru dah. Aku nyau. Dek nya tuai rumah. Nadai ngajar budak-budak aku pasal ekonomi jelu. Ngajar duiku jelu duiku tu pia. Ui ngajar belacan duiku tu ah. Utai tu nyau bebulu atas baruh tu belajar di nyebut. Ya ke rumah. Ui nadai ga guna peda di anak kami beraun ba kecil dia kereja kompeni pangkat besai. Pangkat enda lasan nemu deh nyebut. Aku datai kitu madah kita begemburu ba ruai Kudin. Bejaku pasal pemansang transformasi kitai. Jelu bejangkit duiku, belacan duiku tu tadi anang ninggalka ngambika reti nemu reti ke pemansang perintah diri tu. Nemu dik jebuh? Au pe rumah. Nadai ngirup kupi enda deh ke rumah. Anu buah pan jebuh derumah ku din mayuh ai kupi. Lagi ku nyurah mujap ngaga kupi Ibuh aja, ibuh aja. Irup aja kita tiga nyadi endang enda ingat datai. Bai jelu jangkit belacan biak diku tai pelat enda diku tu ngagai rumah kucing. Ha pupuk tu.